صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك Хастам бу АллахӀан. Ас къинхетам, маршо йоьху АллахӀан кхолламах уггаре дика волчу элчанна, ша дика а, цӀена а болуш болчу цуьнан доьзална а, цунна тӀаьхьа мел безначарна а. Цул тӀаьхьа АллахӀан дуьхьа долу сан вежарий, АллахӀан маршаллица маршалла олу ас шуьга. Цу АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. Кху вайна тӀебеанчу баттахь хьомечу элчанца хан йоккхур ю вай, цуьнан башхаллаш юьйцур ю вай, Дала цунна дина диканаш а, совгӀаташ дуьйцуш а, самукъа а дер ду вай. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа вай пайхамар цхьацца башхаллашца къастийна, къастийна цо и, ша кхоьллина долчу халкъах кхин цхьа а ца къастийначу кепара. Пайхамарш хуьлда уьш, я нах, я жинаш, я цул совнаха маликаш а хуьлда уьш. Муха къастор вацара и, дӀабаханчу а, тӀебогӀун болчу нахал а и веза хилча? АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. И вевзаш ву Дала шена герга дигинчу маликашна а, цул совнах ялсамане ларъеш долчу маликашна а. Вай пайхамар Мухьаммад ву шуна и. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Ӏелим наха и башхаллаш масех декъе яьккхина, царах цхьаерш кху дуьненахь еккъа вай пайхамарций бен йоцурш ю, вуьшта аьлча, цу башхаллаш вай пайхамар кхечу пайхамарел а вазво уьш шеца хиларна, цуьнгахь бен уьш ца хиларна. Цхьайолу башхаллаш ю вай пайхамар кхечу пайхамарел а эхартахь вазвеш ерш. Иштта цхьайолу башхаллаш ю вай пайхамаран уммат кхечу уммател а кху дуьненахь даздеш ерш. АллахӀан элчане болчу лараман ду и. АллахӀа цхьа а уммат ца даздина, цу умматан элча ша вазвичий бен. Иштта цхьайолу башхаллаш ю вай Дала Мухьаммад-пайхамаран уммат цу башхаллашца эхартахь схьакъастон долу. Ткъа вай, АллахӀа кхечу пайхамаршна а, элчашна а ца луш, еккъа вай пайхамаран Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, еккъа вай пайхамаран Мухьаммадан кху дуьненахь елла йолу башхаллаш юьйцуш хан йоккхур ю. АллахӀа цхьа а пайхамар ма ца ваийтина, я цхьа а элча а ма ца хьажийна АллахӀа, цуьнгара дош доккхуш, цуьнга чӀагӀо яйтиний бен: нагахь санна Мухьаммад хьо дийна а волуш ваийтахь, цуьнга ийман дуьллур ду аша, цунна гӀо а дийр ду аша, аьллий бен. Ткъа хьо дийна а воцуш Мухьаммад ваийтахь, вуьшта аьлча, АллахӀа хӀора пайхамарера дош доккхуш чӀагӀо яйтина: нагахь санна Мухьаммад хьо дийна а волуш ваийтахь, цуьнга ийман дуьллур ду ахь, цунна гӀо а дийр ду ахь, аьлла. Ткъа нагахь санна Мухьаммад хьо веллачул тӀаьхьа ваийтахь, хьо валле хьайн умматера дош доккхуш, цаьрга чӀагӀо йойтур ю ахь. Нагахь санна АллахӀан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрга ваийтахь, цуьнга ийман дуьллур ду аша, цунна гӀо а дийр ду аша, аьлла. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: АллахӀа пайхамаршкара дош даьккхира: ас шуна жайна а, хьикмат а лур ду. Цул тӀаьхьа шуьгахь дерг бакъдеш шуна элча вагӀахь, цуьнга ийман дуьллур ду аша, цунна гӀо а дийр ду аша. Цо, Дала, элира: реза дуй шу, тӀелоций аша соьгара чӀагӀо? Цара элира: тӀелоцу оха. Дала элира: хӀета тешалла де, со а хир ву шуьца тешалла деш. Иштта ву шуна вай пайхамар. Иштта ву шуна и вай хьомениг. Цу даржаца схьакъастийна и АллахӀа. Цу дозаллица ларам а бина цуьнан. АллахӀа дош доккхуш массо а пайхамаршка тӀе ма лацийтина. Адаман тӀера Ӏийсан тӀе кхаччалц царна массарна а уггаре деза салават-салам хуьлда. Цаьргара массаьргара дош даьккхина, нагахь санна ша Мухьаммад ваийтахь, цуьнга ийман дуьллур ду аша, цунна гӀо а дийр ду аша аьлла. Цул совнаха шуьга ша делла долу жайна а, хьикмат а Ӏад а дитий, Мухьаммад динна тӀаьхьадаза аьлла. АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Воккха Ӏелим стаг хилла волу Ал-Ӏизз ибн Ӏабдиссалам, шен деза башха жайнахь, цу хазачу талламах чекхдаьлла долу, цу хазачу жайнахь, Бидаятус-Сул фи тафдилир-Расул олуш долу шен жайнахь, шайх Албанис таллам бина а долуш долу, цу жайнахь аьлла: вай пайхамаран башхаллех ю, цуьнгахь цхьаьнггехь бен хилла йоцуш йолу, кхин мел болу пайхамарех а, элчанех а иза схьакъастийна йолу, АллахӀа массо а пайхамаршкара дош доккхуш чӀагӀо яйтина хилар, уьш дийна а болуш, нагахь санна Мухьаммад ваийтахь, цара цуьнга ийман дилла а дезар ду, уьш цунна тӀаьхьабаза а безар бу, аьлла йолу башхалла. Вай пайхамаре болу ларам сов боккхуш, вай пайхамаран болх кхин а базбеш башхалла ю и. Дозалла де тӀаккха, хӀай бусалба, хьайн пайхамар волчу Мухьаммадах, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Байхьакъис дийцина Джабир ибн Ӏабдуллахьера деана хьадисехь, АллахӀ реза хуьлда царна шинне а, Джабира элира аьлла: Ӏумар ибн ал-Хаттаб АллахӀан элчанна тӀевеара, Товраттера цхьацца тептарш а дохьуш. Уьш пайхамарна дийшира цо, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Ткъа пайхамарна уьш доьшуш и хезча, хаза нехан санна, чӀогӀа оьгӀазвоьдуш, элира цо: «Со шайна юкъахь воллушехь, ойла хьийзаш ду шу, хӀай Хаттабан кӀант? Со шайна юкъахь воллушехь, ойла керташ ду шу, хӀай Хаттабан кӀант? Сайн са шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас. Нагахь санна Муса дийна хилча, я Ӏийса дийна хилча, суна тӀаьхьавазан бен кхин хӀума дуьсур ма дацара цунна. Суна тӀаьхьаваза дезар ма дара цуьнан. Мухьаммадан са шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас. Нагахь санна Муса дийна велхьарий, я Ӏийса дийна велхьарий, суна тӀаьхьавазан бен кхин агӀо хир ма бацара цуьнан». ТӀаккха вай пайхамарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, бина-кх и ларам, цунна дина-кх и совгӀат. АллахӀа берриге а пайхамаршкара чӀагӀо йойтуш дош даьккхина-кх, уьш цунна тӀаьхьабозур ма бу, цунна гӀо дийр ма ду цара, нагахь санна уьш дийна а болуш и ваийтахь аьлла. Абул-Хьасан ал-Къабисис аьлла, аьлла цо: АллахӀа шен элча, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цхьанне а ца бинчу ларамца хаьржина, АллахӀа цунна бовза а бовзийтина и ларам. АллахӀа пайхамаршкара дош даьккхира, АллахӀа пайхамаршкара чӀагӀо ийцира: «Ас шуна жайна а, хьикмат а лур ду». Цул тӀаьхьа шуьгахь дерг бакъдеш цунна элча вагӀахь, цуьнга ийман а дуьллур ду аша, цунна гӀо а дийр ду аша. И ву шуна и вай пайхамар, бисина болчу массо а пайхамаршна а, элчашна а вевзаш волу. Дала цхьа а пайхамар ца ваийтина, оцу пайхамар вай пайхамар Мухьаммад ларвиний бен. АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иза АллахӀа еккъа цунний бен ца кхачийна йолу башхаллех цхьаъ ю шуна. И муха кхачор яцара цунна, цуьнан шапаӀате сатуьйсун долу хьомениг и хилча, цу къематдийнахь тӀе мел хӀоьттина болу кхераман, шен гӀиллакхца а, кхолламца а массо а пайхамарел веза ву и, шайн Ӏилманца а, комаьршаллица а цунна герга а ца кхаьчна уьш. Хьайна мел луъ цуьнан ларамах лаьцна ахь дуьйцур-м ду, хьайна мел луъ цуьнан дозаллех лаьцна ахь дуьйцур-м ду, ткъа АллахӀан элчан лараман тоьхна доза а ма дац. Цуьнан дикалла ма-ярра маттаца йийца а лур яц, цунах лаьцна Ӏилма тӀекхуьург и адам хилар ду, АллахӀан кхолламах уггаре а везниг и хилар а ду. Вай пайхамар ма ву и, вай хьомениг ма ву и, АллахӀера къинхетам, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ӏамаде хьайна и мила ву, хӀай хьоме, кхетаме, хьекъале волу бусалба стаг. Цу пайхамарах лаьцна хӀумма а ца хуучо а, Ӏамаде цунах лаций и мила ву. Схьавало, ладогӀа вай пайхамарах лаьцна долчу хӀокху къамеле, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Со хууш ма ву, цунах лаьцна хьуна хӀумма а ца хезний, цундела ладогӀа соьга. АллахӀа вазвина и, къастийна и, билгалвина и, ларам бина цуьнан, даржехь а, белхехь а лакхаваьккхина цо и. Цул а хьалха хиллачу пайхамаршка хаам барца. Цаьргара дош доккхуш чӀагӀо эцна цо, нагахь санна хьоме пайхамар ваийтахь, вай пайхамар ваийтахь, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, уьш а ма хилла шайга жайнеш доссийна, тептарш а диссийна ма хилла цаьрга а, хьикматаш, шарӀаш диссийна ма хилла цаьрга а, хӀетте а шайгахь дерг Ӏаддитий, АллахӀан элчанна тӀаьхьабаза аьлла хилла цаьрга. АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цундела оьгӀазвахана хилла вай пайхамар, амирул-муъминин волчу Ӏумаран керахь цхьацца Товрат тӀера яздина тептарш цуьнгахь гича, я Инжил тӀера хуьлда уьш, оьгӀазвахана хилла элча, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Аьлла-кх цо: «Ойла керташ ду шу, хӀай Хаттабан кӀант, шеконашкахь ду шу, Мухьаммадан са шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас. Ас шуна деана дин шарул кӀай а, къеггина а ма ду. Мухьаммадан са шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас. Нагахь санна Муса а дийна хилча, нагахь санна Ӏийса а дийна хилча, церан кхин дан хӀума хир ма дацара, суна тӀаьхьабазий бен». Сахьихь жайнахь деана, Абу ХӀурайрата дийцина хьадисехь, АллахӀ реза хуьлда цунна, Сахьихь Муслим чохь деана и. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: «Мухьаммадан са шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас. Кху умматера хьанна а со ваийтина аьлла хазахь, жуьгти хуьлда и, я жаӀран охӀлу, насрани хуьлда и. Цул тӀаьхьа соьга даийтина динах ийман диллина а воцуш и лахь, жоьжахатин охӀлунах хир ма ву и. Хьуна ма мотталахь, со тхайн пайхамарехьа узуш ву. Муххале а суна тӀаьхьа ду тхайн пайхамарехьа оза. Хьуна ма мотталахь, со сайгара къамел деш ву. Тхайн пайхамар вазвархьама, тхан пайхамаран болх-м иштта а ма бу сийлахь. Цуьнан ларам-м иштта а ма бу лекха. Сан къамел оьшуш хьал ма дац цунниг. Со билгал деш бен вац и везачарна, уьш кхин а и везарехь совбовлийтархьама. Ас хӀара къамел пайхамар ца вевзачуьнга а деш ду. АллахӀан элча мила ву цунна вовзийтархьама, АллахӀера къинхетам а, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Сайн са шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас. Кху умматера цхьанне а со ваийтина аьлла хезар ма дац, жуьгти хуьлда и, я жаӀран охӀлу хуьлда и. Цул тӀаьхьа соьга даийтина динах ийман диллина а воцуш и лахь, жоьжахатин охӀлунах и хилли бен, жоьжахатехь хир болчарах и хилли бен. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезарш. АллахӀан дуьхьа долу сан вежарий, вай хӀоразза а цхьаьна мосазза кхета, цхьацца дуьйцуш, вайн дукха везачу пайхамаран дозаллах лаьцна дуьйцур ду вай. Дукха боккха юьхькӀам бу, лерам бу вай пайхамаран Дала бинарг. АллахӀа вай пайхамаран хьокъехь дош доккхуш чӀагӀо ма яйтина кхин мел болу пайхамаршка. Вай пайхамаран хьокъехь бен, цул хьалха кхин цхьанне а пайхамаран хьокъехь яйтина ма яц иштта чӀагӀо, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цундела Абул-Хьасан ал-Къабисис аьлла: «АллахӀа вай пайхамар юьхькӀам, ларам барца къастийна, цул хьалха цхьанне а пайхамаран ца бинчу кепара, я цул хьалха цхьанне а адаман а ца бинчу кепара. Пайхамарна и дӀа а хаийтина АллахӀа. Вуьшта аьлча, и хаам вай пайхамаре боссийна цо». АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀан дуьхьа суна дукха дезарш. Иштта ву шуна вай пайхамар. Иштта ву шуна и вай элча. АллахӀа еккъа цунна къастийна йолчу башхаллашкахула вайна вевзар волу. Хьуна хаалахь, хӀай АллахӀан лай, Ӏелим наха вай хьомечу элчан башхаллаш шина декъе екъна хилар, цхьайолу башхаллаш еккъа цунна кхачийна хилла АллахӀа, кхиболу пайхамаршна а ца кхачош. Ткъа цхьайолу башхаллаш еккъа цуьнан умматана кхачийна хилла АллахӀа, кхидолу умматашна а ца кхачош. ХӀора цхьаьнакхетарехь вай хьомечу пайхамарах лаьцна цхьацца башхалла хьахор ю вай. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.